W imieniu Boga Otca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Kniez bądź z wami wszystkimi. Lubię bracia, lubię siostry, nam znata modlitwa Otče nasz z tej dżęca w sredziszczu tutej niedzieli. Modlimy się dreszydnie. Ale što oznamienia słowa, ki są słowa, ki Jezus nas uczy, so bychmy się do pocza stajli z Bogiem. Gdy się Ty, Otče nasz, modlisz, što z tym uprawisz? Bo je nasz niebieski Otče. Na spoczatku tutej Bożej mszy, którą świadczymy za naszą osadu, chcemy się uwiadomić, że je On wszechmocny w niebiesach, a tola nam blisko. On nas umoży. Prośmy Jeho o wodacze naszych grzechów. Uznawam. Bohu wszechmocny, a wam wszystkim, co sem wiele zgrzeszył, myślo, ryczo, jednajo, a dobre zaniechuje. Moja wina, moja wielka wina. To tak proszę, zbożną stajnią knieżną Maryją, všech janželov a świętych, a was wszystkich, modlite się za mnie, ke knězej naszemu Bohu. Smij się nad nami, wszechmocny Bożo, a spušťujši nam grzechy do nas, do wiecznego żywienia. Knieże smij się. Chryste smij się. Knieże smij się. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Bożo, szkitario wszystkich, koci są na Tebie nadzieja. Bez Tebie nie niczo dobra, święty. Wulewaj swoją miłość do nas a pomaj nam, zobychmy zakotne wiece używali tak, no zo nie zubimy wieczny. Woto prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiś jest z Tobą w jedności Ducha Świętego, żywa, króluje Bo wieki na wieki. Czytanie z knihy Genesis. W onych dniach prawi Jahwe k Abrahamie. Skorżba na Sodom a Gomoru je so nakopiła, a jej rych je jara wulki. Dohodla zestupił, zo bych woladał, hacz suszicy tak jednali, kajże so przede mnu na nich skoržiło. Abo nic, chcу to wiedzieć. Na to wobročichu so mužojo wotam a nastajichu so k Sodomi. Abraham pak wosta před Javu stejo.
Netko stupi Abraham bliže a rekne, chceš woprawdźe sprawneho ze zwostnikom zahubić? Znano je w mieście 50 sprawnych. Chceš ich woprawdźe zahubić, a radšo miestu nie wodać 50 sprawnych dla, kociś tam bydla? To budź daleko od tebie, sprawneho ze zwostnikom zahubić, zoby so sprawneho szło, sprawnemu szło kaj zwostniki. To budź daleko od tebie. Nie miał sudnik wszeje ziemię sprawnie jednać? Na to rekne Jawy, jeli namakam w Sodomie 50 sprawnych w mieście, chcą ich dla całemu miestu wodać. Abraham odmówi a rekne, sym však so netko tola zważył k swojemu kniezi ryczeć, hacz kuli sym proch a popił. Snacz pobrachu jak tym 50 sprawnym jeszcze pieczo. Zahubisz tych pieczor dla całe miasto? On rekne, nie zahubił, jeli tam jenoś piecza 40 sprawnych namakam. Na to on dalej z nim ryceše a praji, snacz budzie tam jenoś 40. A on rekne, tež tych 40 dla to nie zczynił. Zaso praji on, nie niewaj so knieże, gdyż jeszcze raz poryczu, snacz su tam jenoś 30. On odmówi, nie zczynił to, jeli tam 30 namakam. Na to on praji, lej, sym však so netko tola zważył k swojemu kniezi ryczeć. Snacz su tam jenoś 20. On rekne, tych 20 dla ich nie zahubił. Na to on praji, nie niewaj so na mnie knieże, gdyż jenoś jeszcze tunle jeniczki kroć poryczu. Snacz su tam jenoś 10. A on rekne, ja ich tych 10 dla nie zahubił. Słyszeliśmy słowo Boże.
Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Kolosanom. Bracia a sestry, w Chrystusu ще porebani byk księcy, w nim też zbudzeni przez wieru do skutkowania Boha, kiż je Jeho z mŕtvych zbudził. Wy byście mŕtwi waszych przestúpeniu dla, a wasze ciało by nieobryzane. Bój was ożywił z Chrystusem. Je wam spuścił wszystkie przestúpenia z tym, zo zniczy dłużny list, ki so ze swoimi żadankami przeciwko nam miereše a zniczy jun na krzyż przybiwszy. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Wyście dostali ducha dzieciactwa, которым szwołamy Abba Otcze. Alleluja, alleluja, alleluja. Kniez bądź z wami. Ze światosczynia po Lukaszu. Jezus modli się na jednym miejscu. Jakoby przestał, jemu jeden z uczomników reknie: Knieże, naucz nas so modlić, kaj się też Jan swoich uczomników uczył. Wun reknie: Gdy so modlicie, prajcie: Wódce nasz, swieć so Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo. Šitny chleb nasz daj nam kujdy dzień, a wodaj nam nasze winy, jako my też kujdemu swojemu winnikie wodawamy, a nie wiedz nas do spytowania. Potom pokroczył wasze wun. Nichtu z was ma przeczela, tum przyjdzie k niemu wo północy, a reknie jemu: Przeczelo, bożcz mi ci chleby. Przetoż mój przeczel je na swoim puczowaniu ke mnie przyszł, a ja nie mam, zo bych jemu ništo poskyčił. Ale on jemu od nucka odmówi: Nie obczeżuj mnie, durje są hižo zaurjene, a moje dzieci są ze mną w komorje. Nie możu stanieć, a ci ništo dać. Praju wam, jeli on nie stanie, a nie da jemu toho dla, zo je jeho przeczel, stanie tola jeho przestrzehania dla, a da jemu kelkoż treba. A ja wam praju: Proście, a dostaniecie, pytajcie, a nadejdziecie, klepajcie, a wam so otewrje. Przetoż kujdy, kiż prosy, dostanie, aż tuż pyta, namaka, a tomu, kiż klepa, otewrje so. Komu z was da nan, gdyż jeho wo klip prosy kamień, abo wo rybu, a da jemu misto ryby hada. A jeli prosy wo jejko, poda jemu skorpiona. Jeli po takim hižo wy, kiżcie zli, wyście swoim dzieciom dobre dary dawać, czym skierie dawasz niebieski wódz swojego ducha tym, kiż jeho prosza.
Dobre poselstwo naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia a lubi sotry, 5. lito hižo, sem so tež lica s młodostnymi na puć do krupki podał. Piatk sme so wrócili. Jako duchowny podam so na puć, dokiż chcę czas z młodostnymi we osobitej możności w osobinskich rozmowach dożywiać. A tu dla w przedpolu hižo praju z każdemu z was chcę z najmniejsza 45 mężczyzn zgromadnie pobuczu być, a so rozmawiać. Bo wasze duchowne żywienie, bo to, coś tebie duchownie zabiera. Husto są to rozmowy dlisze. Tyś, gdyż jednotlivca albo jednotlivc do to si myśli, a strach ma znano, zo to 45 mężczyzn doj czas je. A tola mi napadnie, jeli so człowiek woprawdzie o teorii, a o tym przemysluje, jak je duchowny żywy, potom przyjdzie przeco zaso też te praszenie, jak so modlu. A młodostni, jakwa nie bo, so woteriene dość, też przydać, a o tym ryczeć, zo nie je przeco luchko, so modlić. Dopomniu so na rozmów, w kotremż młoda holca mi prahi, knieże kapwano, jak z Bohom ryczu, jak so modlu. Wieso znają wszelakore modlitwy, formy, so do pocza stajć, ale jak Bóg mi na to odmówi, jak jeho wóz słyszu. Jak namakam ke Bohu, kiż je mi blisko. Odmówy, kotryż potom dam, so wszelakore. Dokiż je modlitwa nic jenoś pocza k Bohu, kotryż sem żył z mojej wutroby, nie wobstej jenoś z formy, kiż znajemy, ale ma też wosobinski pocza, je wyraz wosobinskich słów, nazonieniu. Jak so modlić, lubi bracia, lubi sotry, je też praszenie tych wuczomników, jak sme słyszeli w dżęsniejszym Ewangeliu. Też oni chce nazonić, jak może so k tutemu Bohu, wszechomocnemu, do poczaha stajeć. A Jezus ich wuczy ich w Otce nasz. Tekst tej modlitwy je nam znate, nimale każdy chrześcijan ją znaje. Ale, što so prasza, jak so modlić, my si uvědomić, so dobiti zrozumieć, što Otce nasz woznamieni. Przy nabożnych prózdninskich dniach praszachu so dziecime, gdyż kapwano, jak husto so modlicie. Potem sem praju 5 razy na dniu, gdyż so derjedzie. A što so wy modlicie? Potem ja praju wszelakore modlitwy. Potem sem so dzieci praszał, jak husto so wy modlicie? Drude, rano, wieczor. A jako so praszach, a što so modlicie? Pon przyjdzie się husto ta modlitwa w Otce nasz. Što pak so modlimy z Otce naszym. Przed niektórymi latami czytach narycz postmoderno-amerykańskiego spisowaciela, kiż so mianuje David Foster Wallace. On je praju, człowiek je swobodny nikajkiemu Bohu so modlić, abo
šo druhe w swoim żywieniu czeszczyć. To pak będzie jeho z czasem przed wiace pod swój čist stajić, a na końcu samo zežrać, tak jasno won to prajem. Woles, kiż niebe wierywek cześcian, pokazuje swoje nareči na głęboką wierność człowiectwa. Ludzo nie może inak hać niż to czeszczyć. Wszyscy sme żywi za ništo, a oczekujemy, że to nas Bożo nie czyni. Ci jedni, tak on pisa, mysla se, że są pieniądz klucz k osobinskiemu zbożu, druzy, so całe swoje żywienie na osobitą realność albo uspech przypoznacze w usmierieja. Ale tak praje spisovatel, wszystko to żada se na końcu też swoją płaciznu. Štož pieniądz czeszczy nie zmieje żenie dość. Štož si myśli, że je osobinska realność cíl swojego żywienia, będzie so niedy różnie czuć w sobie potom, gdy se stari. Štož so za moc zejdzi, będzie żywe we strasze, co jo zubi. To falšne, tak praj Woles, na takich usmiereniach żywienia nie, co są szpatne, ale zo zamoża człowieka niewiadomie pod čišćom stajić tak, zo całe swoje żywienie po nich usmieri, ale na końcu swojego żywienia zwyszczy, zo zbożone nie. Skiery husto tak dżęca jednamy, lubi bracia, lubi sotry, stejmy pod čišćom tutych naszych cílach. A dybimy se uwiadomić, što poprawom z nas czynia. A tohodla dre, tokiż nie smie jenoś my dżęca pod čišćom takich naszych usmiereniach, tohodla dre Jezus swoich uczomników modlitwu nawuczuje. Won prahi, gdy so modlicze, potom rekcze, Wódce nasz. A to, lubi osadni, nie je jenoś narycz, nie je jenoś osobita narycz, ale wuznacze a akt dowiery. Je wiadomy rozsud, że nie czeszczu pieniędzy, uspech ani swój image, ale swojego Wódca w niebiesach. Świat so Twoje miano. Przyjdź Twoje królestwo, nic moje miano, nic moje królestwo, nic moja wola, tuta prostwa w uprahi, Bożo, Ty dobisz w središću mojego żywienia stać, nic ja. Szydny klip nasz daj nam każdy dzień, nie je prostwa wo luksus, nie wo dobre zawieszczenie, za dziesiątki. Swoja zwurazniu głęboką dowieru prajo, Ty Bożo mi dasz, štož dżęca trebam. Ze słowami wodaj nam nasze winy, przypoznawam, nie jestem perfekt, trebam wodacze, ale zlubię też, że chcę wodać, a schon nie we mnie puścić. Nie wiedz nas do spytowania. Je prostwa wo szkit przed wopacznymi bohami, a nie dobrym wliwom po takim przed tym, štož nasz krok po kroku od Boha pryč przyniesie. Husto niewiadome. Na końcu Ewangelia prawi Jezus prostsze a dostaniecie. Klepajcie, a wam so otevrie. Komu z was da nan, gdyż jeho wo klip prosy kamień? A potom zčihuje, jeli po takim hižo wy, kiście zli, wyście swoim dzieciom dobre dary dawać, czym skierie dawasz niebieski wódz swojego ducha tym, kiż jeho prosza. Z drugimi słowami możemy prawić, gdyż Boha prosisz, nie dostaniesz prostsze przyczas spełniony.
ty dostaneš Boha sam. Dostaneš Jeho duch, Jeho blízkost, Jeho moc. Lubi bracia, lube sotry, štuj so modli, dostane Boha sam. Jeho duch, blízkost a moc. Dženstniši ewangelii staja nam po takim wielkie żywienskie praszenie. Za tym, što w oprawdzie czeszczu w moim żywieniu. Jeli nie je to bo, mieli so na Jezusowe słowa dopominać, z którymiś nas dżęca przeproszuje, a wuči prajo, gdy so modlicze, prajcze, Wódce nasz, a dowierujcie mi. Natwarcze swoje żywienie na tuto skawu. Ameryjski spisowatel David Foster Wallace je zakładny problem dla naszego czasa, der je widział do swoju zimać. Jenu wotmu nie je wundał. To Jezus czyni. A tohodla nas wuči Wódce nasz. Modlitwu, kotraż naszą wutrobu otworzy. A nam poma, zo czeszczymy jenicce wiernego Boha, kiż nasze woprawdzite zbożo chce, wszy dny naszego żywienia. Amen. Modlimy so wieru. Wieruję do Boha, Wódca wszechmocnego, Stworzyciela niebieska i ziemi, a Jezusa, Jego jedynego Syna, naszego Zbawiciela, i że podziału Ducha Świętego, nam przez zbawienie wieczne, żeby od Piłata, krzyżowany, Boże Królestwo je pokład, kotryż nas wozboża a zwesela. Prośmy Jezusa, naszego zbożnika. Pokaż wszystkim ludziom, zo su świetne wesela, krótkie, a żywienie z Tobą niezakudne. Prosimy Cię, usłysz nas. Napiel córki ze swoim duchom, zoby obswyczała, jak bliski nam Ty sy. Prosimy Cię, usłysz nas. Pozwiem tych, którzy z tej niezboża, abo z rudoba porazywoj, a daj im nazonić swój pokój. Prosimy Cię, usłysz nas. Nawucz nas Tebie dla všeho druhého so zdać. Prosimy Cię, usłysz nas. Przetoż Tyś je Tebie namakał, je najszą wieczne zbożo, które so nie pomnie na wieki. Amen.
Modlimy się. Dobročiwy Bożo, przyjmij dary, które my z Twojej dobroty dostali. Niech Twoja moc nich skutkuje, zo poswięcuje nasze żywienie, a nas dowiedu do wiecznych radości. Bo to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Amen. Kniez Bódź z wami. Pozwieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je od nas sprawne, stobne a spomożne. Zo so Ci stajnia wszędzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy, że ho mocny wieczny Bożo przez Chrysta naszego Knieza. Narodziwszy so, je on padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniczył, a z mokrych staniewszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Toho dla śpiewamy Ci z angelami a syłami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Woprawdźe święty sy Knieże, żołosze świętości. Dohodla przykadzamy przed Twoje obliczo świeczo zjednoczenić z całej cyrkwiu, první dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus z mrtwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Poswieć tutaj daraj z rosu swojego ducha, zobyś Ty nam było, ciało a krew naszego Knieza Jezu Chrysta. Preda hat so on dobrowolnie cierpieniu wuda, za won klip, dziakowaše so, wamaše a podajun swoim uczomnikam prają. Zmijcie a jeszcze šice od toho. To je moje ciało, któreż będzie za was podate. Tak też za on pojedzie keluch, dziakowaše so zaso a podajun swoim uczomnikam prajo. Zmijcie a picie šice z niego. To je keluch nowo a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż będzie za was, a za mnohich przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potenstwo wiry. Że to jest a Twoje słowa stanie sławne, do nich nie przyjdziesz. Wspominają tu święty wódce na jego śmierć a zruwastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał, przed Tobą starcza Ci służyć, a prosimy Cię pokornie. Zhromadzuj nas, kociś używamy Chrystowe ciało a krew, w Duchu Świętym do jednoty.
Spomínaj, knieže, na svoju církev po všej zemi rozbrojenú a vudosplní ju ve ľubosti romadže s našim bamšom Leom, našim biskupom Heinrichom a zewším duchomstvom. Spomni tiež na našich bratrov a naše sotry, koci sú umreli ve nádži zo zruva stanu a přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smiel so nad nami všetkými, prosíme Če. Zbožč nám večné živenie. Se zbožnej Boha roditeľku kniežnu Mariu, se svatým Jozefom, se svatými apoštolami a všemi svatými, koci so Če ze všech vekov spodobajú, so bychme Če chválili a slávili przez Tvojho Syna, Jezu Krista. Przez Niego, z Nim a w Nim, dawa Ci Bożo, wszechmocny Wodcy, w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hodozność, wieki na wieki. Modlimy się, kaže kniez nas uczy. Wodce nasz, Kise niebes, święco Twoje miano, czyńcz Twoje królestwo. Stań co Twoja wola, kaž na niebiu, tak na zemi. Żydny chleb nasz daj nam dżens, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom. Rozpytowania. Wumož nas knieže od všeho zlého a daj nam mile pokoj našim dňam. Smiel so nad nami a pomaj nám, zo bychme od hricha přeco svobodní a především zamočeniom vyšči očakuvali zbožnú nádžiu a příklad našeho zbožníka Jezu Krista. Přetož Tvoje je kráľovstvo a moc a krásnosť na věky. Knieže Jezu Kriste, svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svůj pokoj vám dávám. Prosíme Če, neladaj na naše hriechy, ale na víru svojej církve. Daj jej po svojej voli pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajne s vami. Stroče so s postrom pokoja. Leče, jenjo Bože, kotre sebera hriechy sveta. Knieže,
Modlmy się. Knieże Bożo, przyjęliśmy sakrament, kotryż je trajne w opomnienie cierpienia Twojego Syna. Daj sobie tutun dar Jeho niewuprajnie lubości Ty u naszej zbożności. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. K dżęsnym wozywieniam, niż po Kruszczycach je dżęca 14 godzin, Różoc modli so Kruszczycach pundzielu do piatka 18 godzin cicci, we klosztre niedzielu 14 godzin, w utoru 18 godzin cicci, sredu 8 a piatk 19 godzin. We Woklecach w utoru 14 godzin a czwartk 17 godzin cicci. Kemże we Woklecach są czwartk 18 godzin, czwartk 16 godzin, przyjmy na farę. Intencje za kemže v Kruščicach hač do 1. februara 2026. Sjata spowiedź k pociunkuli je sobotu 17 godzin w Różeńcze pola 4 spowiedników. W Kruščicach piatk 18 godzin cicci a sobotu 16 godzin. Zapadź poprajmy za stjowace dar za kwitki junu 100 euro. Młodostni są na wulet przeproszeni 24 augusta. Proszę so online przyzywić hacz do 8 augusta. Dnia 27 zemre w starobie 86 lat Monika Wulenkowa, rodzena Polenkec z Kruszczyc. Co dalsze so jeszcze wozywi. Torunia 27 zemre w starobie 89 lat Monika Domaszczyna, rodzena Hanczkec ze Zwózcza. Pacza pustoho wieczora by sobotu kowanie a requiem z tej pundzielu. Dnia 27 zemre w starobie 90 lat Heinza Jeszczyna, rodzena Cyzec ze Skopšina. Kowania requiem byś tej piatk. Zemreta by sobu stał Bractwa Świętego Boszczana. Wopkat a pacza modlimy so nitko. Modlimy się za z Bractwom Świętego Boszczana, Ojcze nasz. Ojcze nasz, kiś w niebesa, czyńś Twoje królestwo, świętość Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Żydny chleb nasz daj nam dżęc, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam. A nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Zdrowa Maria, nade pełna, Kniez jest z Tobą, żonowana z żonskimi, a żonowany je po Twojego żywota, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, prosa nas grzeszników, nyt a w godzinie naszej śmierci. Amen. Kniez daj jej a wszystkim naszym zemretym wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje w mirze. Dalsze Boże służby tu tym tydzieniu, pundzielu 7 je Boża msza za zemretego Mariu Wokowu ze Zwyteńce a syna Handrija ze Spozdec. W utoru za żywych a zemretych swójby Wałdzic z Woklec. Piatk 19 godzin za zemretu Heinzu Nowakowu a zemretych swójbnych z Nowej Wieski. Sobotu 18 godzin za zemretego Hertu Chobankowu a manželského Bernata z Kruščic. Przychodną niedzielu 7 za zemretego Petra Warnaria a manželską Brigitu a zemretych starszego z Horku. 10 godzin za zemretego Pawła Hadanka a manželską Brigitu ze Smyczkec. Tak daleko dżęsniejsze wozywienia przyjąłam wszystkim żonowaną niedzielu. Kniez bądź z wami. Niech was pożonuje szkitasza mocna trojedny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Dziecię
pokoju.